Республикада хакас литературазын матлама пілчеткен ӱгренҷілер паза студенттер аразында Казань городта иртер фестивальға таллағлар ирт парды. Ноябрьның ортызында 10-14 кӱннерінде Россияда чурттығ тӱрк чоннар литературазының чиит істезігҷілері пастағызына чыылызарлар. Андағ оңдай Казаньдағы хазна университеті утхан президенттің гранты хоостыра пирілче. Прай тӧлеглерні, чол, гостиница, азырал ахчазын университет позына алча. Хакасиядаң пу фестивальда аралазар кӧңнін 59 кізі искірген. Ол санда 37 ӱгренҷі, пасхазы студенттер. Улуғ класстардағы оол-хыстар эссе пасханнар. Иң пӧзік паалаға тӧрт ӱгренҷінің тоғызы турысхан. Кутукова Алинаны, Калининдегі ортымах школаның ӱгренҷізі, Миндибекова Кристина, пістің хакас гимназияның ӱгренҷізі, Бурнакова Алина, Асхыс Чоғархы аалдағы школаның ӱгренҷізі, паза тӧртінҷізі ол Такаякова Есения, Пыдырах аалдағы школаның ӱгренҷізі. Вузтарда ӱгренчеткен оол-хыстарға тізең наука статьязын прай кирексіністерге тӧстеніп пазарға киректелген. Олар тӱрк чоннар литературазындағы палғалыстар хоостыра постың танығларын иткеннер. Артыхтарынаң пол парған Кулумаева Карина. Ол пістің ікінҷі курстың магистранты полча, магистранттар ідӧк студенттерге саналчалар пу фестивальда. Ікінҷізі Манчилаева Наталья Сергеевна, ікінҷі курстың магистранты. Ӱзінҷізі Сагатаева Елена, пизінҷі курстағы студент. Оларның тоғыстары артых пол парған, тирең сағыс сизінгебіс анда. Россиядағы тӱрк чоннар литературазының пастағы фестивалінде Хакасия адын читі кізі арачылир. Казаньдағы хазна университедінде оларға постың пілізін пазох кӧзідерге килізер. Анаң пасха тузалығ ӱгредіглер, чапсых тоғазығлар паза хынығ чорыхтар кӧрілче.